Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». 26 шықәса раԥхьа, цәыббрамза 26 рзы, Аԥсны аҵеицәа Аҟәа ахақәиҭтәразы излагаз ажәылара иацырҵон. Мраҭашәарахьтәи афронт ала ижәылоз ҳаибашьцәа ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рхьацара иалагеит Аҟәа аҳабла ҿыц аҟнытә. Иагьрылшеит 20-тәи абжьаратә школ ахыбра аҟынӡа анеира. Уи аамҭазы аӷа имчқәа еизакны 15-тәи абжьаратә школ аҿы дтәан. Аха аԥсуаа абзарбзанқәа рыла ирылахысуа ианалага, рхырӷәӷәарҭа ааныжьны ибналеит. Уи аамҭазы Аԥсны атәылахьчара аминистрра егьырҭ архәҭақәа аихамҩа иавсны ақалақь агәахьы инаскьон. Цәыббра 26 рзы Мрагыларахьтәи афронт аҟны аибашьра ӷәӷәа цон. Ақырҭқәа изныкымкәа еиҿыркааит ажәыларақәа. Уаанӡа аԥсуаа рхырӷәӷәарҭақәа иреихсуан абзарбзанқәа рыла. Ҳаибашьцәа ахьыҟаз аҭыԥ ҩынтә азааигәахара рылшеит, аха убас шакәызгьы, дара ирылымшеит амҩаду аҭарцәра. Аидысларақәа раан иԥҽын ақырҭқәа ркәылҵтәы техника, иҭархан 300-к инарыцны ампыҵахалаҩцәа. Уи аҽны аԥсуа еибашьцәа рнапахьы иааргеит акәылҵтәы техникеи, иара убасгьы абџьари аџьаԥҳани маҷымкәа. Владислав Арӡынба ихьӡ зху аибашьратә ахьӡ-аԥша амузеи аҿы имҩаԥысит Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа гәыԥҩык Аԥсны Ахада Иусԥҟала иаԥҵаз Аиааиразы амедал ранашьара. Урҭ афырхацәа рнапаҿы ириҭеит аинрал-маиор Гурам Ианукоглы. Ааҩык афырхацәа, агәымшәақәа, ҳаԥсадгьыл ахьчараз игылаз Аԥсны аҵеицәа. 26 шықәса раԥхьа рхы-рыԥсы еимеигӡакәа иаҳзааргаз аиааиразы рнапы иадыркит Аԥсны Ахада Иусԥҟала иаԥҵаз Аиааиразы амедал. Аиааиразы амедал ланашьоуп Наталиа Арышԥҳа. Лара иахьа Ахьӡ-аԥша амузеи дахаҭарнакуп. Аибашьра аҿаԥхьа лылшарақәа шыҟаз амузеи анапхгара ааигәоуп ианеилыркаа. Аԥсны ашәарҭа ӷәӷәа ианҭагыла аамҭазы иаалырԥшыз агәаӷьразы аҳәынҭқарратә ҳәамҭа ланашьоуп. Лара аибашьраантәи лус иналагӡоз ҳара ааигәоуп ианеилаҳкааз, даара гәахәара дула иҳадаҳкылеит. Иара убас ҳгәы иахәаны иахьа ари ахыбра аҵаҟа лнапаҿы илҳаркуеит Аиааиразы амедал. Аиааира ҳзаазгаз арԥарцәа рхыԥхьаӡараҿы дыҟан амедико-санитартә баталион иалаз Даур Барцыц. Иара иуалԥшьа наигӡон Мраҭашәаратәи афронт аҿы. Аиааира амш даԥылеит, аха аибашьра аветеран шықәсқәак раԥхьа иԥсҭазаара далҵит. 2015 шықәсазы Агәымшәаразы амедал ианашьан, иахьа уи аҳамҭа иԥшәмаԥҳәыс Аида Дыпуаԥҳа лнапаҿы илыҭан. Аԥшәма изоуп исзоуз Аиааира амедал. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас ирхамышҭкәа, рыӡбахә ахьырҳәо уаҳа еибашьра ҟамлааит. Ахақәиҭра ҳзаазгаз афырхацәа мышқәак рыла иаԥылараны иҟоуп Аиааира амш, 26 шықәса раԥхьа Аиааира ду ишаԥылаз еиԥш. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҿар рзы аҳәынҭқарратә республикатә библиотека еиҿнакааит «Сыԥсуазаргьы, иснаалоит абас аԥсра» захьӡыз агәалашәаратә хәылԥазы. Уи рызкын Аԥсны ахақәиҭра азаагаразы иеибашьуаз ҳџьынџьуаа. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан ақырҭуа мпыҵахаларатә архәҭақәа ирҿагыланы еибашьуаз ҳаԥсадгьыл ахьчаҩцәа гәымшәақәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан ауадаҩрақәеи аԥынгылақәеи хьаас имкыкәа Ҭырқәтәыла, Шьамтәыла, Иорданиа уҳәа егьырҭ атәылақәа рҟынтәи иааз ҳџьынџьуаа. Урҭ рахьтә имаҷҩым Аԥсны зхы ақәызҵаз. Дара роуп изызкыз аҿар рзы аҳәынҭқарратә республикатә библиотека аусзуҩцәа еиҿыркааз агәаларшәаратә хәылԥазы. Иарбан мчу, иарбан бзиабароу идзырҟаҵаз урҭ, рыҩныԥхақәа ааныжьны, аԥынгылақәа зегьы ириааины, ахаан блала ирымбацыз рабдуцәа рыԥсадгьыл рхы ақәҵара? Иҟалап, иара убри алагьы идыриашазар, 150 шықәса раԥхьа рабдуцәа хҵәаны ианцоз иалыршахаз агха ду. Иҟалап, убасҟан зегь зымчу Анцәа ду аҭоурых ашәҟәы ианиҵазар, ихҵәаны ицоз жәларык рхәыҷқәа еиҭах еибашьрала рыԥсадгьыл ахь рыхынҳәра. Ахәылԥазаҿ иргәаладыршәеит Баҳадыр Абаӷба, Ефқан Цыба, Фарида Арҩҭаа, Ведат Кәаӡба, Зиуар Чычба, Гасан Џьаркас, Зафер Аргәын, Ҳанефи Егожь, Иури Аӡынба, Анзор Агрба. Аиԥылара иалахәыз ирыԥхьеит аибашьцәа рхаҭа иаԥырҵази урҭ ирызкызи ажәеинраалақәа. Арҿиамҭақәа ирыԥхьоз рхыԥхьаӡараҿы иҟан зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь ихынҳәыз ҳџьынџьуаагьы. Унасыԥ ашьапы кын, ааизҳазыҟарҭа аҭаны, аха шьоукы иҳгәаӷ кын, иауазар ҳгәаҭаны, имҳәа-мырза ҳашҭа иҭалт, иаша ҳақәныҳәа-ныҳәаны, дунеи уаа рукы рлымҳа иҭалт, амц-чыцқәа раҳәаны, аӷа иҳәаҭхеит ихәда, игәнақәакгьы дақәыршәан. Иара убас иҟаҵан аԥсадгьыл ахьчаҩцәа рнысымҩақәеи аибашьратә хҭысқәеи ирызкыз ажәахәқәа. Аԥсныҟа ҳцароуп ҳашьцәа, ҳаԥсадгьыл рыхьчароуп. Раԥхьа зыбжьы зыргаз иоуп Баҳадыр Абаҳ. Уи далахәын Гагра ахақәиҭраз имҩаԥгаз ажәылара, насгьы Мрагыларатәи, Мраҭашәаратәи афронтқәа рҟны имҩаԥысуаз ажәылара. Ахәра ӷәӷәақәагьы иоуит. Ҭырқәтәылаҟа дыршьҭит, аха уа акыр даанымхакәа Аԥсныҟа амҩа дықәлеит. Аҳҭнықалақь иҩахыкны иҟоу ахәыҳарақәа рнапахьы ианааргоз Баҳадыр ажәыларақәа дрылахәын. Аха аҵыхәтәанӡа игәҭакы азынамҵеит. Аҟәа абара дшаргәаҟуаз иқәшәеит дызгашаз ахы. Аибашьра аанкыларахь ахы шхамыз збарҭаз аҿар маӡала рҽеизган Аԥсныҟа идәықәлон. Урҭ дреиуан Ҳанефи Гожь. Ҳанефи аԥсадгьыл ахьчара иаауаз рыхьӡ ала ашәҟәқәа еизигон, наҟ-ааҟ рӡыргаразы. Ҳанефи Пицундаа ргәыԥ далан, Аҟәа ақалақь иахагылоу ахәқәа рхы ақәиҭтәразы дыҟан Каман ақыҭа. Ажәҩан иалаз аӷа иҳаирплан рылахысуа иалагеит, уи иҭнаҟьоз аԥҽыхақәа руак Ҳанефи разҟы ркьаҿит. Ҳанефи иеиԥш иҟаз аҵеицәа ссирқәа ҳцәызгаз аибашьра шәиизааит. Агәаларшәаратә хәылԥазы аҟны еиҿкаан иҭахаз ҳџьынџьуаа гәыԥҩык ирызкыз акәакь. Уаҟа ицәыргаз аекспонатқәа рхыԥхьаӡараҿы иҟан Сергеи Дбар ихьӡ зху Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра иазку амузеи аекспонатқәагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Девид Анқәаб, Аԥсуа телехәаԥшра. Арҭ амшқәа рзы ицоит аҽазыҟаҵарақәа акциа «Аԥсра зқәым аполк» амҩаԥгаразы. Ишԥеиҿкаахо сынтәа ари акциа? Абри иазкуп Сариа Кәарцхиаԥҳа ланҵамҭа. Аиааиреи ахьыԥшымреи 26 шықәса рхыҵра амш азгәаҭара иазкны еиҿкаахоит аныҳәатә уснагӡатәқәа жәпакы. Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи азаагаразы хацәнамырха еибашьуаз афырхацәа гәымшәақәа ирыбзоураны ҳтәыла иахьа ихьыԥшым зхы иақәиҭу ҳәынҭқарроуп. Есышықәса еиԥш сынтәагьы, зықьҩыла иҭахаз ҳаибашьцәа ргәалашәара иазку акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» Аԥсны араионқәа зегьы рҟны еиҿкаахоит. Цәыббра 26 рзы Афон Ҿыц ақалақь аҟны, 30 рзы Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа, Гәдоуҭа, Пицунда, жьҭаара 6 рзы ақалақь Гагра. «Ԥсра зқәым архәҭа» еиҿаҳкаауеит. Иалагыларц ҟалоит зегьы, зҭынхацәа ԥсыз, ахәрақәа зманы иԥсыз, насгьы иаҳгәаламшәар, ҳара иаҳгәаламшәазгьы дара рхы иаладырхәуеит, апортрет ҟаҵаны, арамка иҭарсаны, асааҭ 11 рзыҳәан инеирц ҟалоит адрамтеатр аҿаԥхьаҟа. Акциа «Ԥсра зқәым аполк» аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ари аусмҩаԥгатә амҩаԥгара хымԥадатәиуп, избанзар, есышықәса рхыԥхьаӡара иацлоит уи аҽалархәра зҭаху атәыла ауааԥсыра. Иахьа ҳара убырҭ аҷкәынцәа зхы ақәызҵаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз, аҭынчра ҳзаазгаз иаҳхашҭыр ҟалаӡом. Рхы иаладырхәуеит убри «Ԥсра зқәым архәҭаҿы» ахәыҷқәа, нас ауниверситет аҿы астудентцәа иҟоу зегьы, ашкол аҿы иҭоу, еиҳараҩык бжьба, ааба, жәкласск аҿы итәоу, жәакласск аҿы итәоу ахәыҷқәа. Абар шьҭа ԥшьышықәса ҵуеит амобилтә еимадара А-Мобаил «Ԥсра зқәым архәҭа» аиҿкаара ацхыраара арҭоижьҭеи. Дара иазгәарҭоит ас еиԥш иҟоу акциа аибашьра зхызгаз ажәлар рзы акыр шаҵанакуа. Ҳара еснагь гәахәарыла ҳазнеиуеит, ҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп зхы алазырхәуа зегьы, аволонтиорцәа, аҿар, ари акциа «Ԥсра зқәым архәҭа» ҳара ҳзын, аҿар рзын еиԥш, даара акыр азҵазкуа акциоуп. Аиааира ҳзаазгаз афырхацәа рыхьӡ наӡаӡак ашәара акәым, иагьа аамҭа царгьы, ҳажәлар ирыԥхьагыланы аамҭа хьанҭа ирылазгаз ҳҵеицәа рыхьӡ наунагӡа хьтәы нбанла ҳҭоурых аҿы инхоит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Инал Агәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Цәыббра 27 Аҟәа ақалақь ахы ианақәиҭтәха амш аҽны, ашьыжь асааҭ 10 рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ишьҭаҵахоит ашәҭшьыҵәрақәа. 11 сааҭи 30 минуҭи рзы Гәымсҭатәи ацҳаҿы иаартхоит хатәгәаԥхарала Аԥсны иеибашьуаз ирыхьӡынҩылоу амемориалтә ӷәы. Анаҩс 16 сааҭ рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә филармониаҿы иҟалоит аныҳәатә концерт. Иара убас абри аамҭазы амҳаџьырцәа рыԥшаҳәаҿы еиҿкаахоит апленер цәыргақәҵа. Анаҩс 17 сааҭ рзы аколоннада аҿаԥхьа иҟалоит брейк-данс азы аицлабрақәа. 18 сааҭи 30 минуҭи рзы иалагоит амилаҭтә музыкеи акәашареи зцу Аԥсны аҳәынҭқарра абираҟ шьҭыхны аныҟәара. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа адныҳәаларатә шәҟәы ишьҭит Валентина Матвиенко лыхьӡала, Урыстәыла Афедералтә Еизара Афедералтә Хеилак аиҳабыс лалхра инамаданы. Аҳәынҭқарра аусқәа рзы ааԥсара, шәыхьӡ ҳаракы, жәларбжьаратәи аҩаӡара змоу шәполитикатә усура шьаҭас иҟарҵеит шәара ҩаԥхьа агәрагара шәызҭаз зегьы. Аԥсны Жәлар Реизара азыхиоуп Аԥсни Урыстәылеи русеицура ԥхьаҟагьы ацҵара ҳәа азгәаҭоуп Валери Кәарҷиа иҟаиҵо адныҳәалараҿы. Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба дырҭааит Аҟәеи Гәдоуҭеи зыргылара иаҿу аобиектқәа: Аҟәатәи аӡоушьҭырҭатә станциа аномер 2, Гәдоуҭатәи ацрыҵ-мҩангагатә станциа аномер 1, Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ, Афон Ҿыцтәи ахәыҷбаҳча, Џьырхәатәи амҩаду. Арҭ обиектқәа рҿы агәаҭарақәа мҩаԥигеит. Аҭыԥқәа зегьы рҿы аусурақәа мҩаԥысуеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аргыларатә усқәа рымҩаԥысшьа Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭаҿы. Аԥыза-министр Валери Бганба дызҭааз аобиектқәа рахьтә иҟоуп уажәшьҭа ахыркәшарахь инеихьоу. Аҟәатәи аӡоушьҭырҭатә станциа номер 1 ала ихацыркын агәаҭарақәа. 45-тәи ашықәсқәа рзы иргылаз ажәытә хыбра ахьажәыз иахҟьаны, уи азааигәа ахыбра ҿыц аргыларазы аусурақәа ирылагеит 2017 шықәсазы. Иахьа ирҿыцны игылоуп ҳаамҭазтәи астандартқәа ирықәшәо, еибыҭоуп мыругала. Ҩымз ирхымгакәа астанциа аусура иалагоит, иахьазы иаанханы иҟоу афымца мҩангагақәа аус рыдуланы ахархәарахь рыҭара ауп. Аҟәа ақалақь амуниципалтә аунитартә наплакы анџьныр-хада Мираб Анқәаб астанциаҿы имҩаԥго аусурақәа аҳасабырба рзиуит. Ну, здесь вот три линии водоводов. Первая, третья и пятая. По два насоса. Основной и дублёр резервный. Ну, скважины пока выдержат или их тоже надо уже приводить в чувство? Здесь не столько скважины, сколько сами линии электропередач. Они половина кабеля. То есть сами скважины ничего, но электрику надо смотреть. Электрика, в основном моторы, электрика, наверное, да, и насосы. Сами насосы, потому что здесь половина кабелем сделана, ну, это ещё, ну, понятно, давно довоенным. Ну, кое-что мы подняли, где уже невозможно было, мы проводами подняли, ну, всё так вот перепутано. Анаҩстәи агәаҭара амҩаԥгаразы Аԥсны аԥыза-министр имҩа хан Афон Ҿыцтәи ахәыҷбаҳчахь. Ашьхеи амшыни рыбжьара аԥшӡара иагәылакны иамоу ахыбра ауаҩы илаԥш адымхаларц залшом. Иҳәатәуп Афон Ҿыцтәи ахәыҷбаҳча аргыларазы адгьыл ҿыцны ишыхтыз. Араҟа адгьыл аҳәазара шадыруа азгәаҭаны, аргылаҩцәа Урыстәылатәи аспециалистцәа адырԥхьалеит. Ахәыҷбаҳча 100-ҩык рҭыԥ амоуп. Адгьыл ықәҳхит, нас иаҳжит. Аҵаҟа 3 метраки 80 сантиметри абарҭ аҭӡамцқәа зегь шьҭыхны, ахаҳә ҭаԥсаны абас иҟаҳҵеит, избанзар, ара адгьыл алеишәа хәыҷык ицәгьоуп. Уажәы ҳахааихьоу жәбоит, ушьҭа ҳалагеит, сгәы иаанагоит, абас ҩымз рыла ҳалгоит ҳәа. Ҳаамҭазы ахәыҷбаҳчаҿы аҩныҵҟатәи аусурақәа цоит, аԥенџьырқәа зегь ҭадыргылахьеит, џьара-џьара ашәқәагьы аҿарҵахьеит. Абраҟа иҳәатәуп аргылаҩ маҷк ахәыҷбаҳча апроект аԥсахрақәа шалеигалаз. Иаҳҳәап, абри ижәбо абарҵа ахәыҷбаҳча апроект иарбаӡамызт. Я решил там окно, дверь прорезать тонко. Ага. И вот это закрыть, чтобы могли обслуживающий персонал выйти, вид посидеть. Гәдоуҭатәи ахԥатәи абжьаратә школ акәзар, шьаҭанкылатәи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа хыркәшоуп, 450-ҩык инарзынаԥшуа аҵаҩцәа рҭыԥ мазеиуп. Аспорт зал ауадақәа, алашара уҳәа ашкол акапиталтә ремонт азуп. Уажәазы иаанханы иҟоуп ашкол аҩнымаҭа аҩнаргылара, ашҭа ҿыц 600 метра ԥшьыркца акаҭран ақәҵара. По данной школе, на которой мы находимся, значит, она проходила по инвестиционной программе содействия социально-экономическому развитию Абхазии. Было изначально заложено как частичный ремонт школы. В результате мы выполнили все работы, и помимо тех работ, которые были выполнены, дополнительно из бюджета выделено ещё чуть более 6 миллионов на те работы, которые как бы возникли в процессе. Значит, садик тоже мы заканчиваем где-то, думаю, в первых числах ноября довезено оснащение садика. Садик, строительно-монтажные работы подходят к завершению. Там осталось всего порядка 16 миллионов рублей, вот, до освоения. Я думаю, что эти объёмы будут выполнены. То, что касается водонасосной станции, там порядка 90 миллионов рублей весь объём работ. Практически все работы выполнены, осталось порядка 10 миллионов. которые будут завершены тоже где-то к концу октября. Гәдоуҭатәи аӡыцрыҵмҩангагатә станциа номер 1 акәзар, араҟагьы аусурақәа ахыркәшарахь инеихьеит. Аӡымҩангага шьҭаҵаны иахәҭоу мыругала еиқәыршәоуп. Аԥыза-министр иабжьгаҩ Асҭамыр Џьыкырба иажәақәа рыла, мызкала араҟатәи астанциа ԥышәарак аҳасабала аусура иаладыргоит. В инвестпрограмме у нас предусмотрено строительство двух таких насосных станций. Одна здесь, другая чуть дальше реки Гудол. После того, как отсюда качает в ту насосную станцию, с той насосной станции уже качает на очистные сооружения. Саму бадью вместе с оборудованием уже установились, остались подключения и благоустройство. Ари амш азы Аԥсны аԥыза-министр имҩаԥигаз агәаҭарақәа хыркәшан Џьырхәатәи амҩаду ала. Араҟа 3 километрак акатран ықәҵоуп, иҳәатәуп иара убас мызқәак раԥхьа араҟа 8 километрак акатран шықәырҵахьаз аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Абар иҵуа шьҭа мызкы инеиҳауп, иаҳзыҟарҵеит 3 километрак инеиҳан асфальт. Аҭыԥқәа рҿы ҩыџьара, нас, адгьыл хҳәазоз асфальт ус иқәҳамҵаӡеит, иаҵаԥсаны агрунт рӷәӷәаны иҟарҵеит, асфальт ақәҳамҵеит, егьыс 3 километрак инеиҳаны асфальт ишьҭарҵеит. 3 метрак аҭбаара аҭаны, ажәпарагьы ибзиоуп, нас Госстандарт захьӡу игәарҭ иахыст. Иаҳзыҟамҵац ыҟоуп абри алашара аганахьала, убри хәыҷык ауадаҩрақәа ҳҭагылоуп, егьоуп, нас Аԥсны ихабылак аҭагылазаашьа ижәдыруоуп, аха убригьы нас ацхыраара излауала ҳаԥыхьатәи абиуџьет иарбаны иамуӡо ҭыԥқәак рҿы ихԥсахтәхо убригьы ҟаҳҵап уажәы. Уажәы акатран зықәҵоу Џьырхәатәи амҩаду акәзар, ареспубликатә биуџьет ахарџьала аусурақәа нагӡоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ача уи дунеиуп ҳәа аахыс измаз Урыстәыла Калугатәи аобласт аҿы имҩаԥысыз ачалыхӡра иазкыз адунеи зегьтәи афорум иалахәын Аԥсны ахәҳахәҭра ааглыхратә палата ахаҭарнакцәа. Урҭ ааԥхьара рыман ачаӡцәеи ахаамыхаақәа рыҟаҵаҩцәеи Урыстәылатәи ргильдиа аҿынтә. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Ача уи дунеиуп ҳәа хьӡыс измаз афорум еиднакылоит имаҷуи абжьаратәи аусҭкылаҩцәа. Есышықәса уи иаҭаауеит ача аӡреи ахаамыхаа аҟаҵареи знапы алаку аҟазацәа. Ари афорум рхы аладырхәуеит еиуеиԥшым атәылақәа рҟынтәи аусҭкылаҩцәа, убасгьы ари ахырхарҭала ҿыц зшьаҿа иахызгогьы. Ари ашықәсазы афорум ахь ааԥхьара зауз рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп ҳтәылагьы. На 4 дня Дом хлеба, расположенный на парке музея «Этномир», превратился в гостеприимную коммуникационную площадку. Приняли участие делегаты из Бразилии, Венгрии, Германии, Греции, Испании, Америки и многих-многих других стран. Иазгәаҭатәуп адунеи аконтинентқәа реиҳарак рҿынтә ари аусмҩаԥгатә ишалахәыз, адунеитә ҩаӡара змоу аҟазацәа рҟынтәи иаауҭаху ачалыхқәа рыҟаҵаразы амастер-классқәа аарԥшын. Афорум иалахәыз Аԥсны ахәаахәҭра ааглыхратә палата аделегациа аилазаараҿы иҟаз аусҭкылаҩцәа дыруаӡәкуп ахааҟаҵаҩ Алиона Цвинариаԥҳа. Сара сымацара аҩны изӡуеит счыс, убри азыҳәан ҳазхысыз мастер-классқәа зегьы даара сгәы иахәеит, ирацәаны схазы иҭысҵааит. Даргьы убыс ҳрыдыркылеит, иҟәанданы ҳрыдыркылеит. Азҵаарақәа анҳамаз ираҳҭон, аҭак ҳарҭон, кагьы рӡаӡомызт. Атематикатә секциақәа, аилатәарақәа, ача аӡразы амастер-классқәа уҳәа абарҭ ахырхарҭақәа зегьы рҿы аԥсуа рделегациа иалахәыз аусҭкылаҩцәа рхы бзиан иаадырԥшуан. Познакомились мы с лучшим кондитером 2019 года. Это молодой человек из Швеции, Густав его зовут, и с лучшим пекарем 2019 года, уроженец Бразилии, его зовут Роджерио Шимура. В общем, они нас покорили, конечно, невероятные люди, абсолютно контактные, приветливые. Всё, что как бы в рамках этого мероприятия они могли нам показать, они нам показали. 3000 инареиҳаны аусҭкылаҩцәа злахәыз ачалыхӡра иазкыз адунеи зегьтәи афорум Аԥснытәи аделегациа рԥышәа акырӡа иазнарҳаит. Уаҟа ироуз адыррақәа хымԥада рус аҿы ахархәара азыруеит. Афорум иалахәыз аԥсуа аусҭкылаҩцәа ахәаахәҭра ааглыхратә палата ахьӡла агәаларшәагатә шәҟәқәа ранаршьеит. Нала Чхьынџьариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Еицырдыруа аԥсуа археолог, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Гьаргь Кәыҷа-иԥа Шамба иахьа иԥсы ҭаны иуаажәлар дрылагылазар 85 шықәса ихыҵуазаарын. Аҵарауаҩ дыргәаладыршәарц еизеит акыр шықәса аус ицызуаз иҩызцәа, истудентцәа, иуацәа, иҭынхацәа. Аусмҩаԥгатә еиҿнакааит Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи анапхгара. Астолгьежь аҟынтәи Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. 1960-тәи ашықәсқәа рзы ҿыц еиҵагылаз аинтеллигенциа рхыԥхьаӡараҿы дыҟоуп аԥсуа археолог Гьаргь Кәыҷа-иԥа Шамба. Аҵарауаҩ иалихыз азанааҭ аҿы ишьҭа ӷәӷәа аанижьит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи аиҳабы Аркади Ҷапуа дырзааҭгылеит Гьаргь Шамбеи иареи Ешыратәи абаагәараҿы еицымҩаԥыргахьаз аусурақәа. Гьаргь Кәыҷа-иԥа са сзыҳәан абни археологиаҿы исыдибалаз аџьабаа, ахәҭаак ахьала са схаҭа сыԥсы ахьынӡаҭоу, уи ауаҩы иџьабаа абас абык иаҳасабала дадҳәаҳәаны сымҩақәызҵаз уаҩуп, дысхамышҭуа схы-сгәаҿы дынхеит. Астолгьежь иалахәыз идырбан иара убас авидеонҵамҭа, 2004-2005 шықәсқәа рзы Ешыра имҩаԥыргоз ацу ныҳәараҿы Гьаргь Шамба иныҳәара. Иааидкыланы Гьаргь Шамба 200 наукатә усумҭеи 14 монографиеи дравторуп. Аҵыхәтәантәи имонографиақәа ҩба рзы иара ианашьоуп Гьаргь Ӡиӡариа ихьӡ зху аҳәынҭқарратә премиа. Аҵарауаҩ аҭҵаара ус инаваргыланы аҵара-ааӡара усгьы даҿын. Иара Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҿы астудентцәа аҭоурых амаҭәар риҭон. 1996 шықәсазы ирҵаратә ус азы ауниверситет апрофессор ҳәа ахьӡ ихҵан. Аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор Аслан Аҩӡба истудентцәа дыруаӡәкуп. Иара игәалаиршәеит Гьаргь Шамба илекциа иадҳәалоу хҭыск. Ҽа қалақьк аҿы саауан, иара актәи алекциа ҳаман. Шьыжьымҭан саналоз сагхон, есымша сагхан сыҩналон. Георги Кәыҷа-иԥа даара даамысҭашәоуп, ичҳарагьы даара иӷәӷәоуп, аха нас уааҟәымҵӡакәа шықәсыбжак есымша уагхо уалагар, нас изымчҳаит иаргьы. Изакәи уара, иҳәеит, снеир ҟалома анысҳәа. Изакәи уара, иҳәеит, есымша уагхоит, иҳәеит, Аԥсны аҭоурых бзиа умбозар, аҭоурых афакультет узҭала ҳәа сиҳәеит. Иара убра дахьынӡатәаз сара сдәылҵит. Сдәылҵын, акоридор аҿы сизԥшны сгылан. Ус ииҳәаз сгәы иалсит, дандәылҵыз днеиԥылан, Георги Кәыҷа-иԥа, ак шәасҳәар ҟалома сҳәан. Ааи, иҳәеит. Ишәҳәаз хәыҷык сгәы инанамгеит сҳәеит, сара са стәалахь ус сҳәеит, усҟан ус схәыцын. Сара сҭоурых бзиа сымбозар, уаҳа бзиа избоит, бысзықәи сҳәахт усҟан. Сыбжьахәыр нас-насын, уара убри угәы иалсуеит ҳәа сгәы иаанагаз исҳәаӡомызт, иҳәеит. Уи агәхьаа умкын, иҳәеит, уи акәым аус злоу, иҳәеит. Исхысҳәо абас сгәы ҟаиҵеит иара убасҟан. Гьаргь Шамба археологиа аҟәша деиҳабын, аус ицызуаз усҟантәи аамҭазы аҵарауаа ҿарацәа дыргәалашәоит, згәы разыз, алафҳәара бзиа избоз еиҳабны. Аԥҵас дырзыҟан зегьы. Аилатәара иалахәыз аҵарауаа иазгәарҭон Гьаргь Кәыҷа-иԥа Шамба археологиа аԥсышәала иширцәажәоз. Археологиа сара, нас, уи акритика зызуагьы уакәым, уи уиаҟара са исзеилкааӡом, аха археологиа иара мацара ицәажәаӡом, иурцәажәароуп. Уи урцәажәарц азыҳәан адырра дуны иумазароуп, ирацәаны уаԥхьахьазароуп, ирацәаны асведениақәа ҳәа изҿу еиԥш, ирацәаны иумазароуп, еидукылароуп, нахьхьи иҟоу, аахьы иҟоу, абарҭқәа зегьы еидкыланы, иара са иахьынӡаздыруа, сахьынӡахәаԥшхьоу иҩымҭақәа дхьаҵран дыҟаӡамызт, аԥсуа дацәхьаҵӡомызт. Иахьа Аԥсуа ҳәынҭқарратә музеи иханарҭәаауеит хәы змаӡам Гьаргь Шамба ииԥшааз аекспонатқәа. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ақәгыларала иаартын Москва имҩаԥысыз апрофессор Борис Девлин ихьӡ зху 15-тәи ахортә фестиваль. Аконцерт мҩаԥысит еицырдыруа Москватәи аконсерваториа азал ду аҿы. Афестиваль аартра иалахәын Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Игор Ахбеи, Аԥсны акультуреи аҭоурыхтә культура аҭынхахьчареи рминистр Эльвира Арсалиаԥҳаи. Афестиваль аҿынтә Москва аус зуа ҳкорреспондент Нона Кәакәасқьырԥҳа ланҵамҭа. Сынтәа афестиваль амҩаԥгара уи аҿкааҩцәа акомпозитор Альберт Шнитке диижьҭеи 85 шықәса аҵра иадырҳәалеит. Ари ашықәсазы еиқәшәаз арыцхәқәа рацәоуп. Афестиваль ахаҭа 15 шықәса ахыҵзар, Аԥснытәи ахортә капелла аԥҵоижьҭеи 50 шықәса ҵуеит. Акапелла Москватәи аконсерваториа азал аҿы иқәгылахьан акыр шықәса раԥхьа, Судаков напхгара анаиҭоз аамҭазы. Уажәы арахь раара абзоурахеит Аԥсни Урыстәылеи акультура министррақәа аусеицуразы анапы зӡарҩыз аиқәшаҳаҭра. Уи иабзоураны Аԥсны дыҟан апрофессор, афестиваль асахьаркыратә напхгаҩы Александр Соловиов. Иара усҟан Аԥснытәи акапелла даҭааит. Ари афестиваль астатус амузыкатә дунеи аҿы даара иҳаракуп, есышықәса еизнагоит еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа рҟнытәи акыр зҟазара ӡырызгахьоу амузыкантцәа. Хаҭала исҳәар сҭахуп, ари ибзоуроуп Аԥсныҟа иаахьоу, Аԥсны аус, нас ҳколлективқәа аус рыдызулахьоу Александр Владислав-иԥа Соловиов. Абас амузыкатә ҟазара ахырхарҭақәа зегьы еидызкыло концертк абраҟа еицырдыруа амузыкатә ҵараиурҭаҿы ақәгылара, аӡыргара, сгәы иаанагоит, акырӡа аанагоит ҳкультуразы, ҳҭоурых азы, убри аҟнытә лымкаала ахаҵгылара аҳҭеит. Афестиваль алахәылацәеи ахәаԥшцәеи рҿаԥхьа иқәгылеит Аԥсны акультура аҭоурыхтә ҭынхеи рминистр Ельвира Арсалиеи Москватәи аҳәынҭқарратә филармониа ахаҭарнак Маргарита Каратыкинеи. Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба напхгара зиҭо Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ахәаԥшцәа рзы иазнархиеит 45 минуҭтәи апрограмма. Уи абжеиҳарак аԥсуа музыка ала ишьақәгылан. Ахор инанагӡеит Нодар Ҷанба Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иаԥиҵаз иҩымҭа «Адоуҳатә концерт» захьӡу. Иара убас егьырҭ еицырдыруа аԥҵамҭақәа: «Аҭларчоуԥа», «Азар», «Уазбақь ахаҵа», «Ауразшьа», убас егьырҭгьы. Ахәаԥшцәа рзы ныҳәак иаҩызахеит афестиваль дахьалахәыз Аԥсны жәлар рартистка Алиса Гыцба. Лара ҩба-хԥа хкы налыгӡеит. Акапеллеи Алиса Гыцбеи реицықәгыларазы ирлас-ырласны алшара ыҟам. Убри аҟнытә иахьа уи ахьалыршахаз даара гәахәара дууп, иҳәеит Нодар Ҷанба. Адирижиор, Аԥсны жәлар рартист Нодар Ҷанба изы ари афестиваль алахәзаара аҵак ҷыдагьы амоуп, избанзар, уи зыхьӡ аху апрофессор Борис Девлин иара рҵаҩыс диман. Азалқәа Москва, ишыжәдыруа еиԥш, ирацәоуп, аха абри аконсерваториа азал зынӡа егьырҭ иузрыдкылаӡом, избанзар, ара машәыршәа дааиӡом. Ара иааиуа дара аконсерваториа иалгахьоу, егьырҭ еиҳау аҵараиурҭақәа ирылгахьоу, амузыка еилызкаауа, даараӡа ибзианы издыруа роуп. Уи азын ҳара ҳзы даараӡа ԥышәара дууп. Ари аҽны игәалашәараҿы раԥхьаӡа адирижиортә пульт аҿы дынгылаз ҳәа изынхоит Москватәи аконсерваториа актәи акурс астудент Барас Кәыҿба. Иара рҵаҩыс димоуп ари афестиваль асахьаркыратә напхгаҩы апрофессор Александр Соловиов. Барас Кәыҿба инапхгарала ахор инанагӡеит Еиԥшҭа иҩымҭа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә хортә капелла ақәгылара напеинҟьарыла ирыдыркылеит ахәаԥшцәа. Акапелла ари афестиваль аҳәаақәа ирҭагӡаны иқәгылеит иара убас Тулатәи афилармониаҿы. Нона Кәыкәасқьыр, Аԥсуа телехәаԥшра, Москвантә. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, цәыббра 27 рзы аамҭа-аамҭала ашәшьы хылоит, уахынла ҭыԥқәак рҿы ақәа леиуеит, ҽынла амш бзиахоит. Уахынла 18-17, ҽынла 19-24 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 22 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы.